uya standard home nifike lapha kwemoto. Ke tswa Standerton ke fihlela hodima koloi. Ngosese imoto namhlanje Ke hlalofatsa dikoloi. ethi bukelwa lapha ekhaya. Moyeni wa ka wena ko hae. Ngomhla ka-4-5 Ka di 4 le di 5. ozona eyakho na. Tla le wena tlola tsa ya hao. Ngosese imoto njengamanje. Ke hlalofatsa koloi hone jwale. Uzobonga imoto. O tlo leboha koloi. Omunye obonga impilo obese uthi ngisho odokotela bahlulekile. Dingaka di hlolehile. Ugula bahluleke odokotela. A kula dingaka di Weza la hlolehile. ekhaya. Wa tla teng mo hae. Shathi yaphila, Ka shathi sheko phela, shaka matsoho. Wenze isimamo. Ngiyayibonga inkosi. Wenze isimamo.